Setelah sekian lama, konflik Blok Ambalat kembali mencuat. Kalau dulu pihak Malaysia pernah ancam akan bertempur dan masih banyak rekaman jejaknya di media, kini di tangan Prabowo dengan dingin ungkap akan selesaikan dengan perundingan. Nyali mereka langsung ciut, ini bukan Jokowi bos, ini mantan Jenderal Kopassus terbaik yang tahu peta semua kekuatan lawan, apalagi cuma Malaysia. Hari nanti Indonesia yang akan musnah apabila submarine nuklear United Kingdom turut bersama membela Malaysia, ya. Saya pilih untuk jawab kerana saya mewakili Kerajaan Persekutuan, pertahankan hak negeri Sabah, 1 inci pun tidak kita akan korbankan. Tak benarkan 1 inci pun, laut atau darat. Jadi diceroboh oleh sesiapa dan dituntut oleh siapa. Cepat sangat nak setuju. Lebih tengkuk pada saya, lemah tengkuk lah. Sebagai pemimpin Malaysia, rakyat Malaysia, terutama Perdana Menteri, janganlah awak senang sangat nak setuju untuk kongsi. Lawanlah dulu, Anwar Ibrahim. Indonesia kembali dibuat geram. Malaysia dikabarkan masih ngotot mengklaim Blok Ambalat, wilayah kaya minyak dan gas di perbatasan Kalimantan. Padahal Indonesia sudah menegaskan bahwa Ambalat adalah bagian dari kedaulatan NKRI. Dan keputusan Mahkamah Internasional pun menguatkan posisi Indonesia. Biar lebih bebas gitu ya. Jangan dipelintir, jangan dipolitisasi. Ini kan kita bicara ilmu. Kita bicara ilmu, sains, teknologi. Ya. Pak, kalau soal Ambalat, Pak, ada yang bakal mitigasinya nggak? Kan tadi pagi sudah diakuin sama pemerintah Malaysia, jadi tahu Sulawesi bertambah dari Anwar Ibrahim. Ya, kita cari penyelesaian yang baik, yang damai, itu ada itikat baik dari dua pihak. Ya. Kita jangan, biasalah ada mungkin, intinya kita mau penyelesaian yang baik. Ya. Kita baik 98%, jangan disebab oleh 2% ini menyebabkan hubungan baik kedua buah negara ini akan terganggu dan menjadi masalah. Itu pandangan Kementerian Luar, supaya yang 2% ini rundinglah elok-elok. Kerana kita dah baik dah 98%. Takkanlah disebab oleh 2% ini kita nak pergi perang. Saya rasa itu bukan jawapan yang perlu kita ambil ataupun jalan yang perlu kita ambil. Tapi prinsipnya kita sepakat untuk mencari penyelesaian yang menguntungkan kedua pihak. Contoh masalah Ambalat, kita sepakat bahwa sambil kita saling menyelesaikan masalah-masalah hukum, kita sudah ingin mulai dengan kerjasama ekonomi yang kita sebut joint development. Apapun yang kita ketemu di laut itu, kita akan bersama-sama mengeksploitasinya. Jadi kita sepakat bahwa kita ini harus bekerja untuk kepentingan bangsa dan rakyat kita masing-masing. Bahkan, armada tempur Indonesia siap dikerahkan jika situasi semakin memanas. Apakah ini akan jadi konflik besar di Asia Tenggara? Apakah Indonesia harus mengambil langkah lebih tegas? Kita tunggu perkembangannya. Meyakinkan yang nak membuatkan dia punya klaim ke atas kawasan tersebut. Jadi kita guna kawasan ini sebagai Laut Sulawesi. Jangan guna Ambalat, kerana Ambalat itu istilah daripada sana untuk menguatkan mereka punya permohonan. Tan Sri betul latar belakang dan status pertindihan tuntutan. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, kawasan blok ND6 dan ND7 ini merujuk kepada kawasan dalam peta baru Malaysia 1979. Macam kata minyak dalam peta, memang betul. Walaupun minyak ini di dasar laut, dia masuk di kawasan Indonesia. Minyak dan gas dia bukan sebenarnya kawasan Malaysia. Kita kata dari segi kajian 1979 itu minyak banyak sebelah kita, tapi tak sebelah dia. Jadi kalau kita korek, itu kena dapat persetujuan dia, sebab minyak tu dia tak tunggu, dia tak ada sempadan di bawah dasar laut, dia pertikai. Jadi pilihan kita sebagai negara sahabat, runding lah. Itu dia kedudukan kita, pertahankan kedudukan kita. Baik, kita tak compromise yang berluran. On record, we have not agreed
Belum ada apa-apa persetujuan dalam soal Laut Sulawesi ini. Itu sebabnya maka pada ketika rundingan bila masuk tajuk ini barulah dibawa. Sabah baik, Malaysia sekarang pilih untuk berunding dalam mencari penyelesaian terbaik bagi kedua-dua buah negara. Buat masa ini, Tan Sri Yang Pertua, tidak ada apa-apa perkara yang diperincikan lagi oleh kedua-dua buah negara. Walau bagaimanapun, seperti saya nyatakan tadi, perkara ini masih dalam perincangan awal dan sebarang keputusan yang diambil perlulah memberi manfaat kepada kedua-dua pihak. Tan Sri Pertua, dalam menyelesaikan isu persepadan maritim Malaysia dan Indonesia, Kerajaan Persekutuan sentiasa bekerja merapat dengan Kerajaan Sabah dalam proses perundingan dan perbincangan tersebut. Wakil Kerajaan Sabah turut dilibatkan dalam mesyuarat-mesyuarat berkaitan serta rundingan teknikal persepadan maritim di antara Malaysia dan Indonesia. Dan pendiaran bahawa blok ND6 dan ND7 itu terletak dalam kawasan kedaulatan Malaysia dan hak kedaulatan negara berdasarkan kepada undang-undang antarabangsa yang terhasil selaras dengan keputusan Mahkamah Keadilan Antarabangsa ataupun ICJ dengan izin pada 2002. Oleh demikian, rujukan yang lebih tepat kepada kawasan berkenaan yang perlu digunakan selaras dengan pendirian Malaysia adalah Laut Sulawesi. Prabowo buka suara soal sengketa wilayah Ambalat dengan Malaysia. Presiden Prabowo Subianto buka suara terkait sengketa wilayah maritim kaya minyak yang dikenal dengan Ambalat di Laut Sulawesi dengan Malaysia. Prabowo menilai perlu ada penyelesaian secara damai terkait sengketa tersebut. Adapun menurutnya niat tersebut sudah terlihat dari kedua negara. Sebelumnya, Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim menegaskan komitmennya untuk mempertahankan kedaulatan Sabah dalam sengketa wilayah maritim dengan Indonesia tersebut. Sengketa ini mencakup klaim tumpang tindih atas dua blok laut, ND6 dan ND7 yang disebut Malaysia sebagai bagian dari Laut Sulawesi, sementara Indonesia menyebut Ambalat wilayah ini telah lama dan dikaitkan dengan cadangan minyak dan gas yang melimpah.